Nam zat, yang pertama narkotika. Narkotika terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, dan metadol. Alkohol disajikan dalam bentuk bir dan Greensand, whisky dan brandy, dan martini. Kemudian, zat adiktif adalah dua macam. Yang pertama, nikotin nyang na bak bakong ijo. Yang kedua, zat uhu nyang na bak leuem cap kaméng dan uroe nyoe mi meutuwah cukup le ka iboh bak stipo ata aneuk tanyoe jak sikula. Sedangkan psikotropika adalah dua macam. Tah-tah, yang pertama berbentuk padat, geupeunan pil ekstasi. Yang kedua, berbentuk tepung putih, nyang geupeunan sabu-sabu. Teungoh brat uroe nyoe di Aceh adalah sabu-sabu. Mak meutuwah, anco generasi Aceh ukeue beuh, neutak tanda, anco generasi Aceh untuk masa yang akan datang. Uroe nyoe mantong, luar biasa ka generasi-generasi Islam dari SMP, SMA ka keunong sabu-sabu. Aci bayangkan ke depan, ureueng keunong sabu-sabu nyan, ukeue kan seumaken jiôh ngon sabu-sabu, tapi seumaken toe. Pat mangat sabu-sabu, watée ipeuet sabu-sabu, terasa seakan-akan bisa menaklukkan dunia. Meuseu moto teungoh ijak, jeuet sitôp, lam pandangan jih moto ka teudong, nyang hakikat droe moto ka trok Banda Aceh. Kapai teungoh ipo, cok ipeudong kapai, teudong kapai. Pat lam pikeran awak tiep sabe. Uroe nyoe mak heng tangkorak lam gampông, iték gadôh, manok gadôh, kaméng gadôh, pakon hana ngon bloe sabe. Dan beuteupeue, sabe paleng murah di Aceh. Jeuet ipeubloe sabe di Aceh yum 20 ribée. Ubena, bèk deuh maklum hana kupiep. Deuh awak piep. Paleng murah, ha. Tujuan komunis-komunis ikirém sabu-sabu iproduk khusus untuk negara Islam. Supaya generasi Islam nyoe tangkorak awaknyan beu ipeurhanco lé sabu-sabu, keupeue? Supaya nak heng tangkorak haus awaknyan keupada péng. Dikala hana péng, hadir awaknyan ijok péng 2 juta, poh teungku pulan, lheueh ka poh teungku, ka riwang keunoe kubi péng balek. Gara-gara sabu-sabu. Mak meutuwah, 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon, aduen lôn, ureueng syik lôn. Teukeudi na ata nyan lam gampông ho ka syara lôn, meunyoe keuneuk neumeukaya bék ata nyan neumukat, nyan ibarat droeneuh neubloe nuraka. Lôn mohon 10 jaroe ateueh ulée, beuneuyakin, sesudah hidup ada mati, sesudah mati ada hidup lagi. Pertanggungjawaban di hadapan Allah. Bék demi kaya, demi moto mewah, demi rumoh meutingkat, nyang hareuem tapeubuet, naudzubillah, neuraka bajôh teuh. Udeb donya hana treb syara lôn. Udeb lam donya siat syara lôn. Lôn mohon 10 jaroe, mandum geutanyoe na salah, mari bertobat kepada Allah, tinggalkan kegiatan nyang jeuet keu murka Allah. Bék sampai gara-gara geutanyoe mukat sabe, anco generasi Islam. Bék sampai gara-gara geutanyoe heng tangkorak generasi Islam ke depan. Thon nyang ka u likot, bak SD Kuala Raja Bireuen, klas 5 SD, keuteumeung lé ibu, rot jeundela rumoh sikula geukalon Abu meutuwah. Klas 5 Abu, gohlom mubalek Abu. Geuteumeung lem cap kaméng ipasoe lam keureutah, ijampu ngon sabon cap sampan. Coba bayangkan Abu, ureueng syik lôn, mak lôn. Klas 5 SD, mak. Klas 5 SD. Ka iteupeue piep lem cap kaméng. Akibat ka lheueh pernah irasakan. Ata nyang peuduek kuwa pakek silang, peuduek krek pakek tot, yaitu sabu-sabu. Nyang keujeuet sang syara lôn, ureueng syik lôn, han teurasa haba lôn. Dikala lôn kheun, soe nyang poh bijéh bansa uroe nyoe adalah bansa itu sendiri. Coba, keupeue peureulée geukaya lam nuraka, udeb seumeuntara ureueng syik lôn, rumoh nyang mewah tinggai, tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh ureueng syik lôn, aduen lôn tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Tawoe bak Allah trok lam kubu kan lagée maté keubeue. Na persoalan lam kubu Mungkar Nangkir, pertanggungjawaban di depan Mahkamah Agung Allah atas apa yang sudah kita kerjakan. Coba aduen lôn, syara lôn, tinggalkan, taubat kepada Allah. Mantong geubuka keampunan lé Allah. Dunia di ambang pintu kiamat. Tanda-tanda kiamat luar biasa. Sebagaimana Nabi neupeugah lam saboh hadis, apabila di atas Jabal Habsyi, yaitu hana jiôh ngon Madinah, deuh saboh gunong, nyang tanyoe kheun Gunong Sira, yaitu Jabal Habsyi, apabila ka teudong kerajaan di sinan, keudong saboh kerajaan di sinan, beuyakin neuh nyan kerajaan nyan menunggu datangnya Dajjal. Uroe nyoe kerajaan nyan ka lheueh jipeugöt di ateueh puncak Gunong Habsyi. Bèk neupiké trép kamoe Pidie Jaya, Abu Meutuah siat gru lé gempa. Tobat syara lôn, donya sementara mandum tinggai tawoe bak Allah. Harta peurumoh mandum tinggai tawoe bak Allah. Nyoe bukan. Umi nyoe bukan. Badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha. Tawoe bak Allah na yum lom, mak? Ha? Hana, mak. Oleh ka demikian ureueng syiek lôn, 10 jaroe ateueh ulèe, mak, neujaga aneuk, mak, neujaga generasi Islam, mak. Insya Allah, gèt tajaga ukeue agama Allah akan gèt. Yang kedua, mungkar nyang teungoh merajalela uroe nyoe judi. Peue nyang geukheun judi? Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan nyang keu nyan judi. Maén ludo lawét nyoe bak HP ka na aplikasi ludo. Duek lam keudè kupi hana buet, bloe-bloe ié kupi, judi. Tinggong-tinggong, judi. Gitok-gitok, judi. Giti-giti geulinyueng, judi. Ateueh nama tarohan, judi. Nyang keu lhèe uroe nyoe zina, zina luar biasa. Faktor terjadi zina, yang pertama gara-gara pergaulan bebas, yang kedua gara-gara media elektronik. Uroe nyoe sang-sang ka jeuet, mentang-mentang tunangan jak cok u rumoh, ka nyang tunangan, nyang hana tunangan pih luar biasa. Lôn meukaleueng trép bak kujak keunoe le that eumpeuen taeun nyan bak jalan uroe nyoe. Mungken minggu akhé. Neuk na jak cok-cok lé abang nyan? Hana? Ha, hana? Hana. Awak solehah pane jak cok. Nyang lucu kon nyan, di ma pih geubi, di ayah pih geubi. Watèe geutham lé ayah, ikheun lé mak. Peue nak tham jih, hana teuingat jameun jak cok lôn. Inoe kadang-kadang icu bang nyan geujak ngon Honda Raya nyan. Honda Warrior. Jiôh kon ka deungoe su, golom tôh lôn sukon ka deungoe su Honda jih keunoe. Ijak bak rumoh dek cinta. Tet, tet. Nah. Geubeudôh mak nyang buka pintoe. "Eh, eh, Nyak Pandi. Piôh. Cinta Bang Pandi keu." Eh, ai ma geulepak deugoe. Beudôh nyak cinta manoe-manoe geureupam-geureupong. Peugah bak mamak, "Mamak, cinta pigi bentar ya sama Bang Pandi." "Kemana enggak, Mak?" "Wek, wek, wek, semawe." Wek, wek, lo. Ah, jak maén-maén ngon bang man Honda nyan. Kah na udah peugah manyang likot. Ah, masya Allah. Ih, cedek dah, anjing hidup ada koroi dah meninggal. Ih, keu mak cedek dulu. Kira-kira jiôh ngon rumoh bacut, pang. Aci bayangkan Honda Warrior tai pang. Inong ayo sembayang. Pulang ureueng inong na kieng ubé mimbar nyoe, ya, nak bayang ju. Ayo bayang kira aku. Dah boleh getik dulu. Awai ban-ban meucindot phon keu Honda Darut. Ha, ka meunan meucindot-cindot Honda Darut, mantong saré sila ureueng bang ngon sila awak likot. Honda Warrior hana saré lé. Nan teupeu tujuan kaphé bukan kupeugah. Nyoe lôn peugah nyoe kon bakée abah lôn, bèk tapeugah-peugah bakée, tabeutôi kupeugah, takubu na uroe. Kupeugah bak supir, bèk tajam na kaba, keuneuk eu pat keuneuk jaroe. Ka kalon keunoe, ka inong-inong ka kalon keunoe, macam klak raya. Nyang kan dua boh sila, sila keue ngon sila likot, kan manyang sila likot. Meunyo tapeuphang inong ngon Honda nyoe lakée meu'ah Abu, lakée meu'ah that Abu, nyoe abah kendaraan tu. Meunyo tapeuphang inong ngon Honda Vario, mungken watée taduek mantong santu. Sesuatu yang berharga bak ureueng inong mungken tairém teupèh bak rhueng siagam. Biasa-biasa mantong. Reaksi setrum jih that brat. Tapi meunyo Honda Warrior pungo nyan, srap manyang likot. Sesuatu yang berharga meunoe meutipèk bak rhueng hana lé keuék watèe lom, alias bak ulèe ya. Teuma meunyo bak ulèe teupeupèh tairém, ié irém. Tuam keunoe. Nyan kan mirah apui jak, drrrr, jak apui. Habéh laju ulèe daman. Irém lé, bang pakon irém lé. Uru, uru tapi irém cit. Ié lé irém, drrrr lé kontak. Oh, nan ijak lam até sinong nyan. Hai bang pakon peudong-peudong. Ya até sigam nyan pat kupeudong. Dueklah binéh-binéh panté lah pak-pak nyang mungkin. Akhirnya, aneuk droeneuh mak terjerumus lam rayuan gombalnya si laki-laki. Ureueng agam nyan raya oh. Muphom. Iblih na aneuk sikureueng boh, ha, deungoe beurot. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwar. Nyan bèk aboh na aneuk Muhammad Akwar. Iblih. Ibeudôh Akwar dikala meusapat dua droe inong agam. Hana peureulèe tahu na jak beuet ngon hana jak beuet, hana peureulèe tahu teungku ngon kon teungku. Akwar hana ituri teungku, hana ituri kon teungku jih. Ada nama ka meusapat dua droe ureueng inong nyang kon mahram. Artinya sah geumeukawen tapi hana lom geumeukawen. Datangnya Akwar. Pat ipruh, ipruh bak keudok si inong dan ipruh bak keumaluan si agam. Si inong leumoh, leumoh, leumoh ngon rayuan si agam, si agam seumaken ganaih laju-laju. Maka terjadilah apa yang terjadi. Pajan teukeujot watèe ka lheueh, oh, oh. Lôn ék keudok lé mak, ka lheueh kupulang. Nyan ka teujadi mak uroe nyoe. Walaupun dan hi aneuk teumatang gadis, hi gadis, atra ka tuha. Bèk peugah hana. Lhokseumawe letter leubeh dua, di Banda Aceh. Hai mungken keu ureueng Lhokseumawe, peureté maha-maha, maha situwi, maha situa. Uroe nyoe ka teujadi, uroe nyoe tanya di Banda Aceh. Beurajeh 2012, na ipeugöt di Banda Aceh, arisan-arisan ibu-ibu tuha mencari ranting nyang muda. Ureueng tuha bloe nyan, bloe aneuk muda. Meusigoe keujadian ngon di Bireuen. Di Bireuen ureueng agam tuha mita ôn muda. Uroe nyoe ka na apam lom Banda Aceh. Apam dipeuleuet, timphan ka didrap. Kana lagu nyan? Mana gak jeuet aku? Soe nyang peureté jeuet ata nyan? Aneuk ureueng Aceh. Peureté maha-maha di Banda Aceh. Nyang keujeuet peungaroh that na, coba berpakaianlah muslimah. Keupeue nyang bajèe keutat-keutat? Neu keudroe neu mak. Carông that. Watèe beurajeh phon di Jakarta, peureté artis-artis jameun. Jilbab nyang hana, pakaian sopan, rok sopan, kan ya? Contoh peureté Nia Daniati. Ceurapée-ceurapée laén lam dudoe tu. Jilbab gaya hana, ludoe meurubah bacut-bacut. Dari pakai rok jeuet keu rok munthok toh. Luweue-luweue tapi meuthong rayeuk. Meunyoe ureueng Aceh kheun luweue that masai ya. Alheuh nyan iteubiet luweue jubra raya bacut yuk lagèe Rafi. Alheuh nyan iteubiet luweue li, luweue li biasa. Alheuh nyan ka luweue li kuncop buyuek alias luweue pensil. Lawét nyan peuluweue keuneuk legging. Kon luweue legging, luweue bajing. Nyang pakai luweue nyan bajingan. Teungku ka neukheun ngon inong bajingan. Ilôn na kukheun keu ureueng inong. Kukheun keu awak sok luweue bajing. Sayang sok-sok. Dak aneuk tanyoe cupo lagèe nyan cit. Watèe SD gak disok bajèe, SMP gak disok bajèe, SMA gak disok bajèe. Watèe jak kuliah ka lagèe lempap. Cukôp ngeuri até. Aceh cupo meutuwah, udeb aneuk lam zina, lam zina, lam zina. Hayeue that-that. Asai ka lheueh meugreb ka jak ngon agam. Ikei nyoe pajoh bu lempok keudeh tok ayo. Baru deungoe pesan-pesan pajoh bu ka kutrok awak pesan-pesan ngon dalam. Nyan peugah bak mamak, "Mamak, lôn kujak siat bikin tugas." Lheueh bikin tugas, poh 12, main tugas-tugas. Tidak peugah kèe, nah. Ha, makanya lagi anjing, nah. Neujaga aneuk neuh. Udeb lam zina mak meutuwah. Ureueng agam carông that bak meurayu, pulang su geulagak bacut. Ba gitar, ba gitar ngon Honda, duek meunéh-meunéh laôt dedeh. Ka peulalée si inong nyan kiban cara meurumpok. Dek, di saat abang kalon laôt nyan, ombak begitu besar, tapi teubicah ombaknya halôh meunan, meunan keuh halôh perasaan abang keu adek. Keu gitar, keu lagu. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Si inong pulang aneuk miet reutak SMP. Aneuk miet reutak SMP, reutak SMA, hai cupo, hai abu, han jideungoe kata-kata sayang. Duroh bulée geuti ai. Habéh tu. Akhirnya, terjadilah apa yang terjadi. Yang kedua, gara-gara pergaulan bebas. Yang kedua, gara-gara media elektronik, HP. HP phôi teubiet lagèe su bom. Dudoe teubiet bacut nyang meukleueng-kleueng tangan, kleueng, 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 kleueng. Iteubiet lom nyang meukamera bacut. Iteubiet lom nyang na memori pungo aneuk Aceh, jak boh video-video. Uroe nyoe, uroe nyoe, phôn iteubiet jaringan E. Alèh nyan iteubiet H. Alèh nyan H plus. Alèh nyan 3G. Uroe nyoe ka 4G, ukeue maji teubiet. Tinggai boh paket, di kamar terus dia. Barokon peugah haba model meunoe, tetet oh, tetet oh, tet eh ujong. Abang lewat geuduek, wallahu alam, uroe nyoe aneuk droen cupo meutuwah, poh-poh 10 malam lam kama, alias video call. Lôn tanyong bak droen, meunyoe video call lam kama poh 12 malam, mungken jipakèk cadar. Jiseuôt, mungken aneuk lôn salehah pakai cadar. Cadar, ken. Ken mangat punggong aku deungoe. Alias dah, TikTok lah paling tidak. Paham meureumpok dengan dedek. Mana abang lihat kemarin ada tai lalat di leher, coba abang lihat balik. Puh, puh, cok, ah. Habis lupa irong rumah. Mak, sayang keu aneuk jaga. Bèk ngeuntak poh 12 malam, tet, tet, oh, tet, tet, oh, tet, tet, oh, lam kama. Tamong lam kamar sayang keu aneuk, cok HP-HP, trok muka, sigoe buka HP, sigoe buka muka-muka. Nan teujeuen. Nan teujeuen. Pak bulée aneuk. Nan teujeuen. Hana aju, malah geukheun bak lakoe, "Abu, weh, dah lancar nyak tanyoe." Keu tanyoe cewek jameun nyoe bangai. Kadang jak lom-lom ija thong meulat. Aneuk miet lom nyoe kiban hayeu cewek. Ma ngon yah sadeuk bangai. Tapi kan di gampông meunasah trieng. Meunasah trieng gak mandum-mandum. Allah ya Karim. Salah saboh lom jeuet keu penyebab zina gara-gara bajèe keutat luweue keu. Sôk bajèe keutat cantik. Sôk luweue keutat cantik. Lom. Tapi gata geutarek dalam nuraka. Mulai jinoe nyan bajèe keutat bèk lé tangieng. Siluweue lajeng meubeutahan. Mulai jinoe beudôh tataubat, tapakèk bajèe bèk keutat-keutat, nyang sedang-sedang saja, nyang sedang-sedang saja. Umi, watèe aneuk nisôk bajèe keutat, bajèe keutat, ho teuingat. Meunyoe lôn Abu teuingat laju keu lonte. Sebab han mungken sidroe lonte berpakaian lagée awak nyoe pakai syar'i meunan. Keunong kamis jilbab raya-raya, han mungken. Karena meunyoe lonte teukeudi na inan dikeudeh lé sukon. Poh 3 malam pakai jilbab syar'i meuroh-roh tutup trok tuot, bajée-bajée kamis, nyan nampak pasien tak payah guru beungoh na pasien jih. Tapi meunyoe pakai bajée-bajée nyang luweue keutat, bajée santeuk pusat, meunyoe ibot deuh pusat, meunyoe dikui deuh perincuan ni, ya, insya Allah dapat pasien, besok pagi bisa makan. Keupeue adék-adék pakai bajée nyan? Nyan kan bajée-bajée peuté kupu-kupu malam nyang beusepatu. Alias lontir-lontir pagar. Nyang keujeuet lonte kai Medan, i rumoh droe lonte uroe nyoe. Aneuk nyang sôk bajée keutat luweue keutat lonte, mai ngon yah. Nyang geubri aneuk sôk bajée keutat luweue keutat, uboh lonte. Lonte aneuk, titik. Nyan hana sambung lé, ya. Ya, hana sambung lé, kabeh hana na. Coba mak meutuwah 10 jaroe teuh ulée jaga aneuk. Nyan mak keusimpulan dalam buleuen, ya, teungoh 14 dah. Panyang tapeugah Syakban, panyang Ramadan. Dalam buleuen Syakban, na saboh malam nyang paleng istimewa adalah malam nisfu Syakban. Apa yang terjadi di pada malam nisfu Syakban? Limong boh malam nyang mustajabah doa. Yang pertama, malam Jumat. Yang kedua, malam Lailatul Qadar. Yang keulhée, malam nisfu Syakban. Yang keupeuet, malam uroe raya fitrah dan uroe raya haji. Buku catatan amalan harian akan geutôb tiep uroe dan geubuka balek pajan setiap uroe óh lheueh seumayang asa. Buku catatan mingguan akan geutôb pajan setiap uroe Hamèh meugreb keuneuk malam Jumat. Buku catatan tahunan akan geutôb dan geubuka balek pajan malam nisfu Syakban. Berapa banyak orang-orang yang beribadah di malam nisfu Syakban? Taloh droe teuh, malam nisfu Syakban baroesa pat tanyoe. Na pernah taleueng jaroe lakée meu'ah bak Allah? Na, alhamdulillah. Teukeudi hana, paki mak meutuwah. Coba ureueng syiek lôn 10 jaroe ateueh ulée. Lakée amphon bak Allah ateueh segala dosa tapeubuet. Geutanyoe manusia biasa hana teuliput daripada dosa. Udeb peunoh lam murka Allah, udeb peunoh lam laknat Allah. Taubat kepada Allah. Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur ka fadli alal anbiya. Kelebihan buleuen Sya'ban tabandingkan ngon buleuen-buleuen nyang laén, geupeugah Rasulullah, lagée leubeh lôn ngon para nabi-nabi. Fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur ka fadlillahi ta'ala alal ibadih. Kelebihan buleuen Ramadan lagée leubeh Allah Ta'ala tabandingkan dengan hamba-hamba. Oleh karena demikian, ureueng syiek lôn, nyoe keuneuk tamong Ramadan, coba bék na lé tatarok keubencian lam udeb, bék na lé tameukoh-koh silaturahmi. Pakon? Salah saboh ureueng hana geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban, ureueng memutuskan tali silaturahmi. Kemudian ureueng durhaka keu ureueng syiek. Nyang keujeuet lôn peugah mak meutuwah di sinoe, na padum-padum boh perbuatan nyang hana geutueng ibadat lé Allah. Ék neudeungoe mantong? Umi ék neudeungoe? Abang likot seumangat that mantong. Mak, na peuet boh catatan mak nyang siteupeu lôn tuan nyang hana geutueng ibadah lé Allah apabila peuet boh nyan gohlom selesai. Nyang pertama, dalam udeb peureulée tamita ridha gurée. Meunyoe gurée gohlom na ridha mak meutuwah, ibadat han geutueng lé Allah Taala. Neujak beuet bak sidroe teungku, tapi mantong neupeusakét até teungku nyan. Di likot neupeugah-peugah keu teungku nyan, sehingga beungéh teungku nyan keupada geutanyoe, sama dengan geutanyoe gohlom meurumpok ridha gurée. Udeb beuna peutunyok gurée, meunyoe hana peutunyok gurée, ujong-ujong sesat. Nyang keudua, beuna ridha dua ureueng syiek. Beugaya that-that taudeb geutanyoe, beuhayeue that-that tanyoe udeb, yakinkanlah kehebatan yang kita miliki, kekayaan yang kita miliki, udeb sukses yang kita miliki diawali oleh kepedihan dua ureueng syiek. Aci bayang siat mak meutuwah, aduen lôn, syedara lôn, cukak lôn. Aci lôn siat dubna hék mak tanyoe keupada geutanyoe uroe jih. Dubna peujuangan mak keupada geutanyoe. Uroe nyoe geutanyoe jeuet keu bapak pulan, keu bapak pulen. Ingat, hai ureueng syik baroe jih. Lam teungoh cot uroe timang geujak tueng upah seumula lam blang. Nyang teungoh cot uroe timang di ayah-ayah geujak tarek RBT. Geujak tiek keumawe, geujak mita eungkôt, geujak mita péng keu tanyoe aneuk demi menyukseskan seorang anak menjadi orang sukses. Ho ka mak tanyoe nyang baroe jih geusuleueng bu tanyoe? Ho mak tanyoe nyang baroe jih geupeusok bajèe tanyoe? Ho mak tanyoe nyang baroe jih geurah ék tanyoe? Geurah ék tanyoe, geukumiet tanyoe bak sineuk jamok, geumita lé ureueng syik keu tanyoe luar biasa. Lagèe lagu geukheun lé Teungku bunoe. Ureueng syik demi keu aneuk, meuseuk-meuseuk geu-useuha. Tapi aneuk keu ureueng syik, pisang putéh meuhareuga. Nyoe bukon mak. Uroe nyoe mak keu aneuk, aneuk teungoh jak kuliah. Ho keu aneuk-aneuk teungoh siat. SD 6 thon mak bi péng. SMP 3 thon mak bi péng, ureueng syik bi péng. SMA 3 thon ureueng syik bi péng, 12 thon. S1 4 thon ureueng syik bi péng, 16 thon. Lheueh S1 hanjeuet peugawée laju, sambong S2 kadang-kadang mantong péng ureueng syik. Dub na le péng ureueng syik korbankan keupada geutanyoe. Hana aneuk meutuwah geujak mutang. Tatelepon mak, "Mak, lôn peureulée péng, Mak. Péng semester." Padahai péng hana i rumoh. Hai cukak lôn, hai aduen lôn. Geubeudôh mak tanyoe, geujak bak rumoh cupo nyoe, cupo jéh, neubi keumutang péng siat keu sinyak. Lheueh keumukoh kujok pulang, dub nan peungorbanan ma keu aneuk. Gata aneuk-aneuk beuteuingat, uroe nyoe gata jeuet keu ureueng kaya, geulakée mutang péng lé mak, bék mutang. Hana, trok pisang putéh meuhareuga. Ingat, baroe jih. Uroe nyoe tanyoe meurumpok rumoh ubé raya, pangkat ucong bahô, dihoreumat lé gob, pakon? Gara-gara peujuangan ureueng syik. Na teuingat ayah teuh ureueng jak u glé jak koh peupeuen keu nyang glé. Neuteuoh mak ureueng woe glé peupeuen tingkat bak honda mak. Ilôn hantom lôn kalon barokon lôn jak dakwah saboh gampông watèe Trienggadeng Tampui. Lôn jak ngon supir lôn ngon moto, lôn weueh rot ie mata lam moto. Di saat geubah honda geutreun bak tekongan. Kiban cara geuwék seuntang honda peupeuen. Coba bayangkan dub na peujuangan ureueng syik. Keupeue geupeusibok droe teungoh-teungoh malam. Geutreun lam glé keunoe keupeue-keupeue demi aneuk. Pakon tanyoe aneuk uroe nyoe dikala sukses? Pakon tanyoe aneuk dikala kaya uroe nyoe? Pakon tanyoe aneuk dikala tanyoe jeuet keu ureueng hebat uroe nyoe? Tuwoe keu ureueng syik. Adak meudeh bék geurasa lé phét lé ureueng syik. Adak meudeh bék lé geurasa hék lé ureueng syik. Ka lheueh geurasa jameun. Jameun geurah tanyoe, geuseumanoe tanyoe, geurah bajée tanyoe, geurah iék tanyoe, geurah ék tanyoe. Geujak intat tanyoe sikula, geusuleueng bu tanyoe. Tapi uroe nyoe ata nyan terulang keumbali. Uroe nyoe geuseumeurah bajée aneuk tanyoe, geujak intat sikula aneuk tanyoe, geujak rah ék aneuk tanyoe. Coba bayangkan. Soe nyang ka beuho that ureueng sewa pembantu rumoh? Hana, beungoh beurangkat kantô, cok aneuk sumpom bak ma. Rayeuk nyan trang laén sumpom lom, rayeuk nyan trang laén sumpom lom. Poh 8 ka trok rumoh mami. Kakak tinggal sama mami ya, mama pergi kantor. Muah, muah, berangkat ma ya lét mai. Poh 5 seupôt, woe, anak mama dah cantik sayang, mama gendong. Mulai poh 8, poh 5 seupôt, soe jra ma jra rumoh. Aneuk tau tak meulimoe. Maka geutem jaga sidroe ma geujaga cucoe hai pungo. Inoe kuicah hai pungo, sabab teuh kuat tanyan nak uhu ngon mata ku mandum. Weueh dak ma tu. Hék that that keutimang tanyoe keu mangat hana geulakée balah beu. Kibée balah tajok keu ma tapeuhék ma lom. Nyoe na ureueng inong kheun lam bak lakoe, bék woe bak ma, nyan paih sakét até bu inong lagée nyan. Lheueh na gampông nyoe wakah bék meunan, tutu bak ping nyan na. Wakah lom kawin sebab. Nyoe hai mentang-mentang lom kawin, lakoe na péng bacut, tanyoe na péng kheun lé lakoe, "Dek, na lôn abang." Ami ureueng kaya bacut ka meunan. "Papi." "Iya, Mami." "Ah, rencana lôn kan singoh lôn woe bak mak siat ulôn sukon." Peubuet? Hai mak dan preman sinyak soe kalon. Mai gata ka hana keureuja singoh. Ilôn na acara shopping awak nyoe. Sinyak ai, hai lôn woe bak mak siat. Sinyak. Woe bak mak siat sinyak. Hai, hai. Neujak lé. Neupiléh lôn peue neupiléh ma? Nyan keurinang lé na gampông nyoe, wallahu a'lam. Neupiléh lôn peue neupiléh ma? Meunyoe agam paih, meunyoe agam paih teugorak. Hai inong hai. Kèe kah berusaha kubri. Ma ku saboh tok, inong na hana kah mantong saja kèe preh lom. Ilôn kupiléh ma daripada kupiléh kah, nyan agam nyang beutôi. Na agam idiot ujong bacut. Lôn piléh gata, agam bangai. Lôn mohon bak droeneuh cukak-cukak lôn. Bayangkan siat, meurumpok meukawen ngon cut bang nyan pakon gara-gara ureueng tuha jih. Meurumpok éh ngon bang nyan ka na aneuk, ka peuet neuk gara-gara ureueng tuha jih. Meunyo hana ureueng tuha jih, pat bang nyan. Coba. Gèt inong kiban bang hana neuwoe bak mak. Hana péng hai dek. Hah, péng lôn neuwoe bak mak, nyan inong biasa. Nyoe inong nyang lungku tu inong. Tapi ka inong-inong, inong-inong ka mandum. Insya Allah. Insya Allah. Ya puang merdu saboh. Insya Allah. Pada euhi mandum salah. Coba. Lôn peugah saboh cerita jeuet mak ék deungoe. Bit. Jeuet ié deh. Wah, padub dah piôh. Poh-poh ha. Ngai kah kamera. Buka. Poh dah piôh, dah piôh. Urusan piôh keu urusan lôn. Lôn mak saboh cerita teuingat sidroe aneuk muda nanggroe Yaman bernama Uwais Al-Qarni. Boh nan aneuk lagèe nyan. Uwais Al-Qarni. Bèk boh nan aneuk putra. Ha. Uwais Al-Qarni tinggai nanggroe Yaman, bak saboh uroe geukheun lé mak geuh, "Aneuk, na lôn mak. Taba lôn neuk u nanggroe Meukah, lôn nak peubuet rukon haji." "Gèt mak." Uwais Al-Qarni mulai singoh geubloe sineuk aneuk leumo Abu Meutuwah Adun lom. Geupeurara leumo, geupeuék-peuék cot, ureueng beungoh geupeuék, seupôt geupeutreun, beungoh geupeuék, seupôt geupeutreun. Hingga leumo nyan raya trok thon ukeue. Geupeubloe leumo, geucok péng, geucok langkeh, geutingkue mak geuh dari nanggroe Yaman beurangkat u Meukah. Dumna jiôh neutanyong bak ureueng keu lé jak haji. Ilôn bèk tapeugah tanoh suci, tanoh mirah, rhah na lupa. Ka, keu doa bak Allah meuleupah. Beurangkat geutingkue mak geuba geujak geuleueh u Arab. Sehingga lam saboh uroe, teusirat dalam Rasulullah geupeugah bak Saidina Umar, "Umar, na lôn ya Rasulullah, peureulèe doa gata mustajabah, tajak lé gata u nanggroe Yaman, tayue meudoa bak sidroe aneuk muda beunama Uwais Al-Qarni, doa gata geuteurimong lé Allah." Teukeujot Saidina Umar geubalek tanyong, "Ya Rasulullah, droeneuh ureueng mustajabah doa, pakon neuyue jak bak Uwais Al-Qarni?" "Beutateupeue lé gata, hai Saidina Umar, Uwais Al-Qarni adalah sidroe ureueng, adalah peunduduek langèt, kon peunduduek bumoe." Sehingga di saat Uwais Al-Qarni geuwoe bak Allah, hana meuné ureueng hai cupo meutuwah dum trok jak seumanoe jeunazah Uwais Al-Qarni. Hana meuné ureueng dum trok jak peukafan jeunazah gobnyan. Hana meuné ureueng dum trok jak salat jeunazah. Hana meuné ureueng dum trok jak kueh kubu hingga geupreh lam kubu dan geuseumiyueb. Namun soe ureueng nyan? Adalah para malaikat nyang geutreun dari langèt tujuan geujak tueng jeunazah Uwais Al-Qarni. Na hawa cupo lagèe nyan? Hak hawa, hak hawa taat keu ureueng syik. Meunyoe mantong takeubah-keubah ureueng syik hana. Kenapa kon? Ureueng syik adalah orang nomor satu, yang lain nombor dua. Ureueng syik utamakan. Hebat tanyoe gara-gara ureueng syik. Dihormat lé gob gara-gara ureueng syik. Kemudian nyang keulhèe, nyang keulhèe han geutueng ibadat lé Allah. Meunyoe mantong tameukoh-koh tali silaturahmi. Tampake sabe keudroe-droe lagèe lôn peugah meunoe. Lam gampông ék keuchik na pro kontra. Meuntak ngon abéh keuchik nyan hana göt-göt. Ukeue piléh bupati, sigoe piléh bupati 5 thôn meukeureu'ob. Sigoe piléh dewan 5 thôn meukeureu'ob. Bèk neupake hana rayeuk masalah jabatan, Hana rayeuk masalah pangkat. Nyang rayeuk masalah la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Saboh keujadian, lôn tuan. Adoe ngon aduen mupake gara-gara piléh kandidat. Aduen dong rot jéh, adoe dong rot déh. Ikheun lé adoe bak aduen, "Bang, neupiléh lagée lôn piléh." "Han lôn piléh lagée droe ku." "Meunyoe droeneuh bang han neupiléh lagée lôn, droeneuh kon bang lôn." Kheun lé bang bak adoe, "Kah pih keu adoe lôn." Hingga berjalanlah mupake deungon aduen ngon adoe ka meuthon-thon. Lam-lam keudè kupi meukhok-khok glah dua hai tem göt. Iwoe saboh rumoh, tapi han göt. Beudôh Teungku Imum ngon Pak Geuchik. Tujuan untuk jak peugöt awaknyan dua. Kheun Teungku Imum, "Keuchik, jak droeneuh bak aduen, kujak lôn bak adoe." "Oke." Beudôh Pak Geuchik jak bak aduen, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat, Pak Geuchik? Peue na pakat, Pak Geuchik?" "Meunoe, reuncana lôn tuan trok keunoe malam minggu talangkah u meunasah." "Pakon?" "Keuneuk peugöt gata ngon adoe teuh." "Peue tamupake sabe-sabe?" "Malée di keudè saboh mak saboh yah, gara-gara hana peue-sapeue tamupake." Ikheun lé aduen, "Pak Geuchik, ujong jéh neujak keunoe nyan neuk peugah. Seulama jeuet keu keuchik, na tom peureunah itamong listrik lam punggong?" "Hai hana." "Oh, mi hana, jak woe. Tinggi-tinggi Pak Geuchik, beudôh jak woe." Beudôh Teungku Imum jak bak adoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat, Teungku Imum?" "Malam minggu langkah u meunasah. Jana kamoe-kamoe tokoh-tokoh masyarakat gampông Trieng nyoe keuneuk peugöt gata ngon adoe ngon aduen teuh." "Teungku Imum, seulama neuduek keu imum, na peureunah neuteurjun payong ulée u yup lam mon?" "Hai gohlom." "Meunyoe gohlom, empat péng 50 ribée, cok honda woe. Kam pake meuntang kiamat donya hana teupeugöt." Teunyata mak gampông nyan toe ngon glé. Setiap minggu akhé buleuen, na jak picrok awaknyoe, picrok lhée reutôh. Alias bui. Kamoe lhée reutôh meukeue deh. Picrok bui nyan meusapat saboh gampông, bina aneuk muda gampông picrok mandum. Meusapatlah adoe ngon aduen. Iteubiet saboh bui mak cukup raya, mak itam pakai jaket lom. Geucruk lé sidroe ureuëng hana gak simban, jeuet keu lah bui rusak. Ibeudôh bui meutuwah nyan, ipok adoe nyang paké ngon aduen bunoe. Itanyah-tanyah lé bui, ilho-lho lé bui. Sehingga adoe nyan pingsan, beungéh that aduen nyan, meunyoe saboh darah, teutap na rasa gaséh sayang. Beudôh aduen, pop bui, maté bui, pangkai adoe ba u rumoh sakét. Siuroe teungoh keuneuk dua uroe dua malam, adoe jaga daripada pingsan. Geumuwa-wa gét keulayi bandua geuh, geumeulakée-lakée meuáh lom. Nyang eu keuheundak Allah. Gét-gét geulakée peugét di keuchik han gét. Gét-gét geulakée peugét lé Teungku Imum han gét. Watée peugét lé bui ka gét. Man ka hana hawa gampông Trieng nyoe jak bui jak peugét. Jak tok-tok pintoe rumoh. Hana kan? Nyang meunan lah kira-kira. Kemudian nyang keupeuet, nyoe deungoe beugöt ureueng inong. Neudara deungoe beugöt. Nyang keupeuet ureueng inong han mendapatkan ibadah han geutueng lé Allah, meunyoe gohlom meurumpok rida, dari tenda jih. Rida lakau. Biarkan kamoe itam boneng héng, nyang penting rida droeneuh bak kamoe. Syurga ureueng inong di bawah telapak kaki, peureulée keu syurga, woe rumoh lakée sapo-sapo. Nyan leumboi meurut, nyan raya ureueng raya leumboi. Na leumboi peuet lhée ya. Nyan sigoe geujeungeut kon syurga meurumpok, lurus otak. Peumuphom, peumeurumpok rida lakoe. Keempat, nyang keujeuet cukup indah rumoh tangga. Lakoe na agama, peurumoh na agama. Sama-sama beribadah rumoh tangga. Beudôh lakoe suboh ho teuma na lôn ayah. Beudôh teuh seumayang kita salat jamaah. Nyan eu, mangat até-até di keudeh. Beudôh lakoe geureupang-geureupung teuh seumayang, tanyong peurumoh ho teuh, na lôn. Bagah bacut gét. Plueng peurumoh jamaah, aneuk jamaah. Lakoe Allahu Akbar, peurumoh likot, Allahu Akbar. Abéh seumayang, na seunang até teuh. Seunang. Nyang keujeuet mak meutuwah, ho cut kak lôn, dambakan suamimu orang yang, ho kakak-kakak KKN ka nyang gohlom kawin, ya, padahai kawin, keudroe gohlom. Yakin han yakin neuh, pasti lam beunak até droeneuh neuinginkan lakoe ureuëng nyang gét. Cupo na hawa lakoe aneuëk ureuëng gét, na hawa lakoe aneuëk ureuëng saleh, barô meurumpok aneuëk droe lakoe ureuëng saleh apabila jih ureuëng salehah. Meunyoe jih kon ureuëng salehah, bék meulumpoe meurumpok ureuëng saleh. Sesuatu nyang gét geujok bak gét lé Allah Taala. Ureuëng saleh, lakoe nyang saleh, sesuatu nyang berharga. Contoh, méuh. Méuh na meuyuem, i Meureudu sijuta sikureueng ureuëng simayam. Inoe hom, awak nyoe i Meureudu ka hana pike lé meukawen. Trek-trek likot mandum. Ancai ikoh keudroe sang. Hari ikoh méuh lagi. Ka. Méuh sesuatu nyang berharga, aci neujak u Lhoksukon, pat geumukat méuh, keu lam puto méuh, lam keudè méuh, na pernah keudè Lhoksukon ureuëng mukat méuh lagée ureuëng mukat boh trueng. Méuh, méuh, méuh pasai na. Nyang geuhayak-hayak meunan boh reuteuek, boh reuteuek, boh reuteuek. Pakon hana geuhayak-hayak meunan méuh? Karena méuh barang berharga tidak tercecer sembarangan. Uroe nyoe aneuk inong tabaca bak Facebook muntah teuh. Nan Facebook Rina Cappuccino. Rina Cappuccino, tak ngeri nan. Bekerja di PT Real Madrid. Aleh bagian cok bola awak, leh kokon naleueng. Tuléh status, deungoe beugét, lé awak Lhoksukon, sama Lhoksukon. Aku mendambakan seorang suami yang bisa jadi imam dalam hidupku, membimbingku dunia akhirat. Aci teuôt tiga, na lakoe saleh bak Facebook. Nah, nah. Tabalah komen, hai nong, ikah ka harapkan beutrok imam keu kah, kah ka siap jeuet keu makmum. Meunyoe hana siap jeuet keu makmum, keupeue imam? Beudôh ureuëng gampông Trieng nyoe piléh sidroe ureuëng angkat keu mukim. Pat tinggai lam glé, soe rakyat bui. Bui keupeue mukim? Nyan meunan cit, sigohlom lakée lakoe saleh, droe teuka jeuet keu ureuëng inong salehah. Karena barang nyang gét akan geujok bak gét lé Allah. Ilôn teuingat saboh cerita. Cerita Fir'aun. Deungoe? Beutôi? Deungoe kampung Cina mana? Masa Fir'aun bak nyoe meucerita phon. Fir'aun bak saboh malam meulumpoe, jak tanyong lumpoe Fir'aun bak dukon. Dukon, na lôn ôn. Lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe kulumpoe kon. Oh, lumpoe kah nyan hai Fir'aun, saboh saat di sinoe akan lahé sidroe aneuëk agam, di mana aneuëk agam nyan akan direuloh istana kah, direbut kekuasaan kah. Iyo that-that Fir'aun, hingga Fir'aun diutuskan prajurit jak seutôt pat na ureuëng hamil, jak mandum-mandum jak seutôt pat na ureuëng hamil. Jak rumoh nyoe, ibu ada hamil tidak? Ibu ada mumu enggak? Apa itu mumu? Gumé. Hana cit. Allah geujaga hana roh tamong lé teuntra Fir'aun bak rumoh Nabi Musa. Nyan ôn nan beukana keusimpulan cerita. Fir'aun yo that-that jih reuloh keurajaan, takot icok istana lé gob, takot icok kursi lé gob. Sehingga diutuskan ureuëng beubék reubot keurajaan jih. Nyang keujeuet uroe nyoe teukeudi na ureuëng yo geutreun bak kursi bék yo-yo nyoe. Han geutem treun-treun bak kursi, habéh sigoe geuék sigoe, habéh sigoe geuék sigoe. Nak jeuet maté bak kursi, nyang ka taideh treun. Oh, tabaun. Sehingga Abu Dela lagi game, dong dong game. Sehingga bak watée nyan, di saat Nabi Musa lahé, maka mak Nabi Musa ya geuh, "Meunyoe lôn poh Musa han iceun lé até lôn, pakon Musa aneuëk lôn, han lôn poh, watée rayeuk singoh Musa ipoh, lôn ipoh," geupeugét saboh kotak, geupanyöt Musa lewat istana Fir'aun. Watée lewat dikeue istana Fir'aun, ikheun lé aneuëk buah Fir'aun, "Bos, ya, ada tong." Ada tong. Maka bak watée nyan isinyum jaroe aneuëk buah Fir'aun, tong nyang na blah noe krueng, ithée blah déh krueng. Ijak Fir'aun juga demikian, ludoe geujak Asiah. Peurumoh Geujak hadiah, geuseunyum jaroe, akhirnya tong nyang na Nabi Musa ijak bak jaroe Asiah, nyang gét akan geujok bak gét lé Allah. Kheun Fir'aun, nyoe keuh nyoe taseutôt-seutôt meunokon nyoe payah tapoh. Nyoe jih aneuk agam. Geukheun lé Asiah, peue peugah reman ngon aneuk miet. Jih keu aneuk miet, jih aneuk miet. Watée rayeuk jih singoh, jih keuh tukang reuloh istana. Jih watée rayeuk nyoe keu mata ubit. Akhirnya bak watée nyan geudeungoe lah lé Fir'aun, geupeutimang lah Nabi Musa, sehingga bak saboh uroe Nabi Musa, Fir'aun teungoh geuduek-duek icong ayôn. Sebab watée nyan nyang peususu Nabi Musa, ubena ureuëng lam kawasan nyan beudôh jak peususu, han geutem piep susu Nabi Musa. Nyang geupiep sapoh susu, dudoe trok mak droe Nabi Musa. Geupiep susu mak, ureuëng gét geujok bak gét. Kemudian teungoh Fir'aun éh-éh icong ayôn, Fir'aun meujanggot lagée awak nyoe. Ayo, janggot. Teungoh éh Fir'aun janggot meuapit-apit. Nabi Musa roh geukheun keu Fir'aun ayah. Nyang keudua, watée geujak Nabi Musa toe ngon ayôn, geurincak janggot Fir'aun. Beungéh that-that Fir'aun. Lam beungéh Fir'aun, geukheun bak prajurit, "Asiah! Pacok ayo, gara-gara jih jincak janggot kèe ayo." Hai Fir'aun, bangke rawa. Jincak janggot lôn tuan, mana nyan Fir'aun lagée nyan. Akhirnya, beungéh Fir'aun keuneuk koh takue Nabi Musa. Geukheun lé Asiah, "Hai Bang Un, jih keu aneuk miet, kiban cara pane aneuk miet akai lagée akai yah aneuk miet. Han neupatéh jipeuduek apui ngon méuh hôi jak. Meunyo aneuk miet pane teupeue méuh, teupeue keu apui hu mlek-mlek lagak." Nabi Musa lam teugeudi droe keuneuk jak bak méuh. Geutapih jaroe Nabi Musa lé malaikat Jibril, roh geumat méuh apui. Lam geumat méuh apui nyan, jaroe Nabi Musa hana tutong, di saat geupasoe lam babah tutong. Pakon jaroe hana tutong, pakon babah tutong? Babah Nabi Musa tutong gara-gara roh geukheun keu Fir'aun ayah. Pakon jaroe Nabi Musa hana tutong, roh geurincak janggot Fir'aun. Nyang keujeuet droeneuh meuseunai jak awak nyoe meuseue. Nyan hanjeuet mulod bid'ah. Seumayang bék di nan beumulai meunoe. Hanjeuet nyoe hanjeuet teulikin. Nyan bék neurincak, neumintua. Neumintua, neunyok-nyok, neumintua nyan. Keempat, keuneuk peugah putra, sesuatu nyang gét geudatangkan bak gét lé Allah. Ho gata aneuk dara, meunyoe hawa keu lakoe saleh, bék lam Facebook. Lam Facebook hana lakoe saleh. Tamita lakoe saleh lagée ureuëng mita eungkot. Hawa that-that keu eungkot surée. Tak tiek kawé lam krueng na eungkot. Lôn hawa that-that eungkot surée, pat tiek kawé lam krueng hai kab, kiamat donya hai kab. Meunyoe hawa lakoe beusaleh, gata neuk beujeuet keu perempuan nyang soleh. Pat saleh tanyoe bak da. Cupo na peureulée aneuk beusaleh? Na peureulée aneuk beusaleh? Peureulée aneuk beusaleh, ubah bak cetak mencetak anak soleh. Na watée 15 menit. Tawoe bak Allah Taala lhée boh bungkôh tapuwoe. Bungkôh nyang peutama, meukumat ngon geutanyoe ôt abéh nafah. Bungkôh nyang keudua, meukumat ngon geutanyoe ôt binéh jeurat. Bungkôh nyang keulhée, nyang tapuwoe meurumpok ngon Allah. Tah bungkôh nyang peutama, ôt abéh nafah. Geutanyoe punya harta, punya jabatan, punya segala-galanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tinggai? Tinggai peue hana? Tinggai peue hana? Tinggai peue hana? Hana gét deuh deungoe. Nyang phon, meukumat ngon geutanyoe padeng seutia ôt abéh nafah, begitu innalillah jih hana ipeungon lé. Nyang toh teungku, rumoh mewah, geudong istana, losmen. Losmen peue dah? Losmen. Losmen, moto lagak, glé ubé raya. Innalillah na tinggai peue hana? Tinggai. Nyang keudua, paleng seutia ôt binéh jeurat. Na peurumoh aneuk syedara teuh, sahabat keurabat. Paleng seutia nyang intat nyoe ôt binéh jeuet. Na pernah sidroe lakoe gampông Trieng nyoe geupeugah bak Teungku Imum, "Teungku Imum, neupeuhurok saboh treuk. Keupeue lôn neujak peungon peurumoh lôn na barang?" Hana paléng teudiak nyang geujingeuk. Alah, hai Ramulah, hai that awai meuninggai ku. Tapi hana peue-peue, hana ulakée meukawen, saboh teuk han kabi. Nyang meukawen lom. Nyang keulhèe nyang tapuwoe keudeh, nyang peurtama seudeukah jari, nyang keudua ilmin yuntafa'u bih, nyang keulhèe wa waladin shalihin yad'u lah, aneuk nyang saleh nyang item meudoa keu ma ngon keu. Nyang phôn seudeukah jariah, harta nyang tawakafkan bak agama. Malam nyoe ci duek tafakkur siat, umu 50, umu 40, umu 30, padub goe sapo ka ka lheueh tawakaf harta bak agama? Padub sapo ka tawakaf harta bak masjid, tawakaf harta bak meulasah? Mak, cupo meutuwah, harta nyan titipan Allah, gét tajaga manfaat, hana gét tajaga neuraka. Usahakan harta beujeuet keu jeumbatan meunuju syurga Allah. Bèk ngon harta jeuet keu jeumbatan meunuju neuraka Allah. Uroe nyoe ureueng paleng liek meuseudeukah soe? Soe? Lôn ureueng soe? Ureueng agam.